Pole nii ammu teiega siin niimoodi rääkinud, eriti kuna eelmises episoodis olin ma üldsegi külalise rollis ja ma tundsin kohe, et oli hoopis teine dünaamika. Ma küll sain ennast on ju avada, saime pikalt jutustada, selle kõik väga tore, aga üli hea on ikka selles nagu juhi istmes roolis tagasi olla ja teiega siin jutustada. Meie hooaeg hakkab vaikselt lõpule jõudma ja ma ei hakka valetama, ma olen täiega mõtetes juba uues hooajas olnud ja nagu te võite ette kujutada, siis ühe podcasti hooaja ettevalmistus võib nagu üli kaua aega võtta vastavalt sellele, kui, no, kui palju seda ette tahad valmistada ja ma nagu see aasta alustasin sellega juba varem, mis tõttu ma olen olnud mõtetega veidi eemal, aga see on kõik ainult sellepärast, et või nagu selle jaoks, et me uuel aastal saaksime võimalikult ruttu tagasi olla teie juures. Nii et nii palju siis taustainfot teile. Suuret tänud ka karjääristuudiole, kelle juures siin stuudios on nii vahva olnud seda hooaega, kõiki viimaseid hooaegist. Ma ei mäleta juba kui mitu hooaega. Siin on nii vahva olnud salvestada. Meil on siin palju töövarjusid käinud vahepeal ja kus juures osad teist on ka kirjutanud mulle täpsemalt ja uurinud karjääristuudio kohta. Nii et ma panen episoodi kirjeldusse täpselt ka nende kodulehe, kui te tahate uurida ükskõik, kas ma ei olete podcasti tegija või mis iganes erinevatest valdkondadest inimesed on uurinud, et kes nad sellised on, mis seal teha saab lisainfo leiate kirjeldusest, kellel peaks vajadust olema või huvi. Täna räägime me siis ühe boss leidiga. Ka mina pean ennast väikest viisi boss leidiks ja sellepärast mind alati kuidagi tõmbab nende inimeste poole, eriti kui nad on naised, sellised noored naised nagu mina. Alati see energia on seal nii tore. Meile tuleb külla kevad Pelle Saarepera. Ta enamjalt öeldakse seda kohta lihtsalt kevad, nii et nagu ta on üks nendest inimestest, kelle puhul see täisnime ütlemine vahel tundub nagu kuidagi naljakas, aga kevad tuleb meile külla, kes minu subjektiivsel hinnangul liigitub vägagi sinna boss leidide kategooriasse. Kevad on tegelikult koos Annaga sellise kohviettevõtte nagu Nature Average üks loojatest. Hetkel ta toimetab siis sellega ise edasi oma tiimiga ja meil on tegelikult üks varasem episood Nature Average'i tegemistest, kus Anna käis meile sellest rääkimas. Ma jätan selle episoodi ka alla, kuna me sellesse ettevõtte loomisesse nagu täna nii põhjalikult ei süvene. Ehk keda see huvitab, siis te saate selle kohta kuulda ja üldse nagu Nature Average'i loome või nagu loomisloo kohta natukene rohkem infot saada. Aga ettevõtluse teemasid puudutame lihtsalt natuke teise nurga alt ka siiski täna. Ja noh, lisaks ettevõtlusteemadele, millest on ju alati tore rääkida, puudutame me tegelikult kevadega suures osas ka reisimist. Sellepärast, et selle aasta jaanuaris otsustas kevad koos oma elukaaslasega osta ühe otsa pileti Mehikosse ja põrutada pooleks aastaks Eestist minema. Ja kuna minul on ka viimasel ajal selline reisipisik olnud organismis, siis ma tahtsin kohe lähemalt uurida selle kohta, saada täpselt teada, kuidas ta läks, mis need seal tegid. Nii et kui teile pakub see samuti huvi, siis kindlasti saame oma küsimustele tänases episoodis vastused. Ja veel viimane väike teadane enne, kui ma lasen teid kuulema, ma avastasin, et Spotify's saab nüüd panna notificationeid erinevatele podcastidele peale. Ja ma tean, et tänapäeval on väga popp, et sul on kõik sotsiaalmeedia teatud on väljas, on ju meil on null distractions, me ei taha midagi kuulda, mis keegi teeb või mis toimub. Aga minu jaoks podcastid on alati selline hea neutraalne maa olnud. Ja mina olen oma lemmik podcastidele pannud teated peale, sest tihti ma nagu unustan checkata, et kas on tulnud uus osa või ei ole, võibolla te YouTubeist meid ei vaata, võibolla sa kuulad meid kuskil oma jalutuskäkkudel või autosõitudel, nii et kui te ei teadnud, siis te nüüd teate, et te saate ka meie saatele notificationid sisse lülitada. Ja nüüd ma lasen teid episoodi nautima, sest meil oli üks väga tore mõnus jutuajamine kevadega. No tere tulemast, kevad, meie podcasti. Sinuga on nii tore lõpuks jälle näost näkku kohtuda ka, sest me tegelikult oleme vist üks kord varem kohtunud, on ju. Anna üllatus nii päeval. No vaat, väga tore on lõpuks saada nagu koos maha istuda ja juttu rääkida. Ja mitte nii ametlikult. Ma ise teen selle nii ametlikuks, ma pean sellest lahti saama. See on alati see esimene tere, mida sa nagu üritad piisavalt chillilt öelda, aga samas ka, et nagu oleks ühendatud siin alguses. Kuidas tunne on? Palju sa podcastides oled käinud varem? Natuke olen, nüüd on päris pikk paus jäänud, aga selline endal ka põnev, et iga kord on ei tea, mis saama hakkame, mis lõpuks tuleb, nii et... Tunned ennast hästi? Jah.
No super. No esiteks ma tahan öelda, kui väga ma imetlen sinu sellist boss babe mentaliteeti või olekut. Mul on tunne, et mind ennast täiega tõmbab selliste inimeste poole nii palju, kui ma läbi sotsiaalmeedia olen näinud, siis see on nagu üli inspireeriv ja mega lahe. Ja ma tänast meie väikest rännakut, ma kasutan siin Heleni sõnavara, mis meil eelmised episoodist läbi käis, et tänast podcasti rännakut ma tahaksin alustada reisimise teemadel, sest see oli nagu see esimene mõttelõng, kus mul tuli mõte, et okei, et kevad võiks tulla meile sellest rääkima ja üldse kuulajatele ja ka sulle nii palju taustainfot, et mina olen ka nüüd poolest reisija. Ma kasutan seda Atomic Habitsi loogikat, et ma nagu sisestan endale, et mina olen nüüd sellist tüüpi inimene, kes reisib. Ma suve lõpus käisin, nagu ma olen siin back to back käinud erinevatel linnatrippidel ja siis rääkinud inimestega, kes on reised ja mul on nagu nii suur inspiratsioon selles valdkonnas ja ma väga tahaksin kuulda lähemalt, kust sul tuli oma elukaaslasega idee, see oli vist selle aasta jaanuaris on ju, osta ühe otsa pilet ja. Mehikosse ja lihtsalt põrutada minema Eestist. Jah, nii oli ja, et võibolla siis see nii-öelda tausta infoks, et ma käisingi siis jaanuarist läksin ja Jürgeniga ehk siis oma elukaaslasega koos ja tema ka koos olime 5 kuud ja siis ise olin veel 6 aega reisisin USA's ja Kanadas veel ringi. Oo, päriselt. Lahe. No, aga võibolla kogu see, et kus see idee tuli, siis olin ise selle vahepeal ära unustanud, aga siis ma üks sõber tuletas meelde, et tolis, kui meil just oligi jaanuari, oli minek ja siis ma kuskil kaubanduskeskuses jooksin otsa oma vanale sõbrale ja ta ütles, et nii lahe, et see lõpuks lähedki, et sa oled alati ju tahtnud minna reisima. Ja siis mul tuligi meelde, et jah, et tegelikult tõesti, et ma olen terve oma elu nii kaua, kui ma mäletan, alati tahtnud peale keskkooli minna nii-öelda ümber maailma reisile. Ja, aga siis, kui ma keskkooli lõpetasin, siis oli aasta 2020 ja korona ja kõik need toredad asjad, et siis kuidagi see mõte jäi nii-öelda kõrvale. Aga tõesti see mõte on kogu aeg olnud minna nii-öelda avastama ja üksinda või koos vahet ei ole. Ja siis kuidagi selle mõtte taas avastas minus, mäletan, oligi siis eelmise aasta sügisäkki oktoober, november ja siis elasime siis elukaaslasega vanalinnas laial tänaval ja oli selline kõhe ja külm, lugesin palju raamatuid ja siis sattus kätte Matthew McConaughey Green Lights, kus ta siis hästi lahedalt elavalt seletaski seda enda, kuidas ta algus nägi unes, et ta läks kuhugi siis ka samamoodi Amazonasesse rändama ja kohtus nende poliis rahvastega seal kõik seiklused, mis seal olid ja siis ta läks päriselt ka nii-öelda sinna koha peale kõik need asjad juhtusidki ja siis kuidas ta seda kirjeldas ja siis ma otsustasingi, et jah, et ükskõik, et mina lähen nüüd ka seljakotiga reisima, et ma teen selle ära, et mul on siin soov, et kas ma ei tea Afrika või Lõuna-Ameerika, et ma lähen. Ja siis ma rääkisin sellest Jürgenile ja siis alguses oli küll täiesti mitte kuskilt tuli see, et nüüd ma lähen reisima ja siis tal olid enda tööasjad ja kõik, et kuidas siis niimoodi, aga kui see otsus oli tehtud, siis vaikselt hakkas elu ka kuidagi sinnapoole juhatama, et oligi siis ettevõttega, Not Your Average'iga minu poolt hakkasid sellised vaikselt, et kas üldse minna edasi sellega ja siis Jürgenil samamoodi oli siis esimene pankrott tuli ja kuidagi elu hakkas neid nii-öelda niita läbi rõikama vaikselt siin. Ja siis laia tänava üürileping oli nii kui nii lõppemas ja siis kuidagi lõpuks oligi, et okei, aga lähme. Ja ossime piletid ära, oligi äkki siis novembris ja siis oli 2 kuud vaja kuskil Eestis veel pesitseda, et see oligi, me elasime, ma arvan, üle 10 erinevas kohas lihtsalt seljakottidega järjest proovisime asjadest lahti saada, et lihtsalt elu lõpuks saada, et minu elu on ühes seljakotis, Jürgen elu on teises seljakotis ja see on kõik need asjad, mis meil nüüd on vaja, et me ei teanud, kui kauaks me läheme ühe otsa piletiga ja siis algus oligi Mehikosse ja see on kõik, mis me teadsime, et siis oligi, elasime igal pool diivanitel ja igal pool kuni see nii-öelda lendamise või see esimene lennuki peale minek oli. Et selline põnev ettevalmistus oli küll, et kõigest sellest elust nii-öelda vaikselt lahti öelda asjadest ja kõigest ja see commitment nii-öelda ära teha. Ja siis
reis võib-olla siis lühidalt marsruudi kohta oligi, et alguses sõitsime Mehikosse, olime seal nädala, siis läksime edasi Guatemalasse, mis meile väga meeldis. Algus olime seal Atitlani järve ääres, millest ma võin pärast pikemalt ka rääkida. See on imeline selline vulkaanidega ümbritsetud täiesti maaliline järv, kus ümber on erinevad kogukonnad ja iga selline küla on erinev. See olime seal kuu aega olime Guatemala siis Cityis, mis on selline suurlinn ja siis edasi läksime korraks Costa Ricasse, siis Nicaraguasse ja siis Costa Ricasse tagasi, et Jürgen saaks tulla Eestisse ja mina saaksin siis minna Kanadasse ja siis USAsse indiaanlasi nii-öelda nendega natukene aega veetma ja siis... Natuke tutvuma ja siis kodumaale tagasi. Nii huvitav, et see hetk, nagu sa ise kirjeldasid, et see hetk, kui te olid selle otsuse vastu võtnud, siis just kui nagu universum hakkas ise teid siina poole juhatama ka. Et minu mõelest nagu just see niimoodi paugust pikaks saaks ära minek tundub nii, ja ma usun, et paljude kuulajate jaoks samamoodi nagu nii võimatu, et kuidas sa lähed lihtsalt ära. Eriti nagu okei, võib-olla kui sa käid koolis, siis see tõepoolest ongi peaaegu võimatu, aga noh, et isegi kui sul on oma ettevõttu, sul on oma sõbrad, sul on pere, sul on commitmentid Eestis, sul on plaanid, et see nagu otsus vastu võtta, et ma nüüd lähen, et see tegelikult ongi juba pool võitu, sest kui sa juba oled selle ära teinud, siis noh, juba hakkabki just kui kõik sinna poole liikuma, et see on üli äge. Kuidas teie nagu just tööelu poole pealt see igapäev seal välja nägi või et noh, et sa teid välja, et not your average'iga oli küsimus, et kas te üldse jätkate või kui, et siis kuidas, et kuidas näiteks, okei, ma küsin niipidi, kuidas sina oma poolelt selle nagu tööelu enda jaoks ära korraldasid või lahti mõtestasid? No see otsus, nagu ma ütlesin, tuli päris spontaanselt, nii et ongi, et me otseselt, meil ei olnud kummalgi raha kogutud selleks, ehk siis kindel oli see, et me pidime, et kui me lähme, siis me lähmegi sinna mitte nagu reisima, vaid elama. Ehk siis me peame samal ajal tegema tööd ja teenima seda raha, milles seal siis nii-öelda seigelda ja ringi reisida ja üldse elada. Et siis oligi, et not your average'iga siis, kui ma selle otsuse tegin, et minna reisima, siis oli selline ei teadnud veel, mis saab, aga siis uue aasta jaanuarist ikkagi kuidagi õnnestus jällegi universum kõik langes kokku ja siis oligi, et viimasel hetkel sai väikse rahastuse ja sai selle siis ära automatiseeritud, et kui varem me Annaga siin tegime seda käsitööna kõiki neid kohvisid, siis nüüd lõpuks ei pea seda enam tegema, saab päriselt äriarendusega tegeleda. Nii et siis see tegi selle kindlasti kergemaks, et samamoodi, et saab siis arvutis sellega tegeleda, vaikselt hakkas tiimi erinevad inimesed tekkima, kes on ka okei sellega, et saab nii-öelda arvutis teha tööd ja siis Jürgenil samamoodi, et küll see üks ettevõte siis lõppes ära, aga siis tal tegi sellel ajal siis agentuuri, mida on see samuti siis võimalik arvutis teha kõiki neid turundustöid ja asju, et kuidagi elu siis läks ümber sinna arvutisse ja siis me otsustasime, et okei, et seda me saame reisil ka teha ja et võibolla see võtab selle, et seda reisi, mis meil oli, ei saa nii romantiseerida selles mõttes, et me ei seigelnud kogu aeg ring, ei elanud kuskil telgis ja kui internet ei ole üldse niimoodi, et selles mõttes meil oli väga oluline, et me saaks tööd teha peaaegu iga päev ikkagi. Et alguses oligi see põhiline väljakutse, et kui me läksime sinna Mehikosse, siis ma mäletan, oligi iga päev selline kindlalt umbes 12 ajal selline väike breakdown, et okei, et ei jõunud üldse tööd nüüd teha, et Eestis juba tööpäev läbi ja et need inimesed, tiimid siis on Eestis, et kuidas see panna tööle. Et tõesti kuidagi seda aega jäi palju vähemaks, aga siis pidigi õppima olema produktiivsem, saama, ma ei tea, näiteks 4-5 tunniga päevas kõik töö tehtud, tiimiga kõik kokku lepitud ja siis sai ülejäänud päeva ikkagi nautida seda riiki või olla seal kohal. Et selles mõttes jää nagu tööd me ikkagi tegime päris kogu aeg, et need teised Eesti armsad paarikesed, kellega me seal kokku jooksime, tõesti eestlase on igal pool maailmas, peaaegu igas riigis kuidagi oligi, näiteks olime Nicaraguas täiesti kuskil X kohas hostelis ja siis äkki Eesti paar tuleb vastu, kes ka samamoodi reisivad ringi ja siis neil enamasti ongi, et nad on kogunud raha selleks ja nad tulidki kindlalt, et jah, et okei, mitu aastat kogusid raha ja siis tulevad lihtsalt avastama.
Mm-hmm. Et siis natukene selline kadedus on ikka, et nad said kõiki neid turismi ja atraktsioone teha, mida me peaaegu üldse ei teinud, et me pigem avastasime ise ja kõike seda loodust ja nii-öelda tasuta asju. Mm-hmm. Et ongi kaks erinevat võimalust. Aga mul just meeldib, et see nagu joonistub siit välja, et sul ongi kahte viisi mm-hmm. võimalik seda teha ja ma arvan, et see, kuidas teie seda tegite, on palju nagu kätte saadavam rohkemat inimeste jaoks ka, sest no, esiteks see mitu aastat raha koguda, see nagu kannatus, mis sul peab olema, ei saa minna niimoodi paugu pealt, nagu ka minule meeldib hästi spontaanset otsuseid teha, et no nii ostume nüüd piletid ära ja minek on ju. Ja noh, teistpidi ka see, et kui paljud inimesed siis suudaksid nagu ka selle aja vältel ka päriselt lahti lasta ja päriselt puhata ja avastada mm-hmm. on ju, et noh, et olles ise selline paadunud workaholic, siis ma kujutan ette, et selline nagu pigem elama minek ja elustiili muutust on isegi huvitavam kui see, et sa nüüd paned siia nagu kindla piiri ette, ma nüüd lähen puhkan mingi pool aastat järjest on ju. Et see on äge jah, et see nagu teine praktilisem ja võibolla ka realistlikum viis siit välja tuli, kuidas nagu ta tegelikult sa saad seda samat asja teha on ju. Mm-hmm. Kui palju sa, või nagu kui palju oli seda, et sa pidid nagu koduste jaoks ükskõik kas siis isiklikust elust või oma tiimiga nii-öelda kätte saadav olema, aga sina umbes olid seal kuskil džunglis ronimas samal ajal ja siis oli mingi 10 vastamata kõnet telefonis. Minul oli seda vähem, et oligi mu tiim siis, kui ma reisisin, meid oli 3 tükki kokku mina ja siis veel kaks naist, et mul oli suhteliselt väike tiim ja oligi, et me töötasime peaaegu pool aastat koos ilma, et ma oleks ühtegi korda pärisus kokku saanud, et alles kui ma Eestisse tulin, siis me nägime esimest korda päriselus ja kuidagi selline 21. sajand, aga Jürgenise tiim, eks ikka seal on võibolla kui klientidega suhtled, et sul on nii-öelda teed seda ärilt ärile müüki, siis on vaja ise nagu klientidega kogu aeg suhelda versus see, et e-pood jookseb nagu meil, et siis võibolla tal oli ikkagi palju kriitilise aga lähedastega mul selles mõttes kõik teadsid, et ma olen seal, kõik arvestasid sellega, et väga selles mõttes hoitud oli või kuidagi toetasid kõik, et, ja, et vastan siis, kui saan, kindlasti vastan kõik, teadsid seda, aga jah. Et ajaliselt siis on paindlik. Kas teil, nagu, kui see päev järjest lähenes see äraleidamise päev, kas teil kummalgi oli ka mingid viimase hetke nagu kahtluse või, et nagu, oh shit, me nüüd lähmegi ja nüüd siit nagu tagasiastumist väga ei ole, et nagu, ma pärast nädala pärast siia tagasi ka ei tule, et nüüd kui ma lähen, siis ma lähen, oli mingid viimase hetke kahtlust? Ma arvan, et mitte, kuna ongi, et meil see 2 kuud oli põhimõtteliselt see nii-öelda aklimatis seerimise periood või see, kui me lihtsalt olimegi juba seljakottidega Eestis, meil ei olnud kodu ja me valmistusime, tantsime selle üürilepingu ära, et võibolla see tegi kergemaks ja me pigem ootasime, et okei, jaks enam siin mingi lume sees sumbata ja kuskil diivanitel magada, et tahaks juba seal kuskil pallimid all olla, et võibolla lihtsalt tegime Eestis kogu selle elu nii ebamugavaks, et see tegi kergemaks selle, et ära minna, et ma arvan, et selliseid kahtluseid üldse ei olnud, et ikkagi see soov oli olemas ja kuidagi kuulasime südant ja ei kaheldult see. Aga mis sa arvad, mida saaks, kui keegi kuuletest, kas või mina näiteks plaaniks samat asja ettevõtted, mida sa saad teha nagu üldse selleks ettevalmistuseks? Et ma sain aru, et see teie situatsioon oli pigem nagu noh, paratamatu, et selline olukord oli, paremat variant ei olnud, aga kas tegelikult juba see asjade vähendamine Eestis ja sellele nii-öelda elustiili lainele minek, nagu kas sa soovitaksid seda teistal ka teha või see noh, pigem oli nii, sest oludusunnil oli nii? Selles mõttes võibolla tagant järgi nüüd või praegu ma endiselt elan sama moodi edasi, et ma sain aru, et okei, mul ei olegi nii palju asju vaja või nii palju riideid ja tegelikult on mugav, kui saab ma siia maani pean vahepeal reisima, et just olin Hispaanias 3 nädalat, et neid tuleb ette ja kuidagi, et need nii-öelda kiindumus asjadesse väheneda, et isegi kui ei ole plaanis minna kuhugi reisima, siis see on igati hea asi, mida teha, et lihtsalt asjadest vahepeal lahti saada ja kuidagi natuke minimalistlikumalt elada, et selles mõttes kindlasti. Mm-hmm. Aga kas on midagi veel, mida saab nagu sellel nii-öelda ettevalmistusperioodil, kas või nagu oma mindsetis, nagu milleks valmis olla? No võibolla üks ongi see, et kui on kuugi minek eriti, kui need on sellised ekstreemsed riigid, siis alati kõik vanemad ja sõbrad ja umbes vanaema ka luges kõik issand mingi Nicaragua ja Guatemala, et kas ikka tead, mis seal poliitiliselt toimub ja et no muidugi ongi need kõik riigid on sellises
punases nii-öelda, et umbes ära mine sinna, et neid hoiatusi tuleb ja kõik tuttavad ka, kes on kuskil reisinud umbes, et jah, et ole siis valmis, et umbes kui sul on need ilusad sõrmused ja ehted, et siis machetedega mehed võivad lihtsalt kus käega need sult ära lõigata, et nad isegi ei viitsi nagu umbes sõrmuseid sõrmest ära võtta. Et siis et hirmu asju tuli ja nagu selles mõttes ka sealt häid nippe, et mida võibolla kuidas ette valmistada ja me õmblesime enda põhimõtteliselt selja kotti põhja, tegime kahekordse põhja, panime sinna raha, mida lõpuks läkski vaja, sularaha. Ja siis igalt moodi olime väga sellised ettevaatlikud, et parem karta kui kahetseda, aga kui me lõpuks seal koha peal olime, siis ongi esimene okei nädal Mehikos ikka oled natukene kõik need jutud kuskil kuklas, et vaata päike juba loojub siin kell 6 ka, et issand, et kohe koju vaata, et ma küll siin väljas ei julge pimedaga olla, aga siis vaikselt meile juhtunud mitte ühtegi nagu ohtlik olukordega midagi, kuigi näiteks Guatemala Cities, see on väga kuritegevus ja seal nagu enamik nii-öelda turiste saavad ikka kedagi ähvardatakse relvaga, et see on tavaline, et meil väga vedas, aga ongi, et kui sa ise kuidagi ei oota seda, siis sul on kergem, et või kuidagi jah, et selles mõttes ikkagi tuleb teada, et need ohud on, aga mitte liiga karta, sellepärast muidu see lõpuks tõmbadki need ligi ja ise ei naudi seda olekud ka seal. Ehk olla, nagu teha oma researchi selle koha kohta, kuhu sa lähed ja olla nagu ikkagi mõõdukalt ettevaatlik ja valmis, aga noh, mitte nagu niivõrd palju muretseda, et sa seda energiat hakkaksid ise ligi tõmbama, et selline kokkuvõte sellest. No sa jagasid kogu seda kogemus sotsiaalmeedias ka ja ma nägin ühte su posti Insta sellisest asjast nagu ja kas sa võid seda ise hääldada, sest ma ei ole kindel, kuidas seda öelda? No see ongi siis, see tuligi inspireerituna selline raamat on Rolf Potsil nagu Vagabonding. Vagabonding öeldakse. Ja mina ütlesin ka oma peas Vagabonding, sa mõtlesin pärast seda hääldatakse mingi spetsiifilist viisi ja siis ma räägin nagu mingi eestlane siin Võibolla, Vagabondingust. See ongi eestistatud versioon, kuigi ma eeldan, et on igal pool sarnane, aga Vagabonding selline lihtne kõigil samamoodi aru saadav sõna, et ühesõnaga, räägi sellest täpsemalt räägi, mis asi see on. Ma saan aru, et see on nagu inspireeritud sellest raamatust ja seotud ka otseselt sellega, kuidas te seal reisil elasite ja olite ja tegutsesite. Et kui oli see plaan nii-öelda minna, siis mu üks sõber ütles, et jääd kindlasti või tõi isegi äkki selle raamatu enda riiulist oli, et tead, lugege enne see raamat siis läbi. See. Nii. ja siis alguses, et otseselt siin ongi selle siis lühike pealkiri on siis Vagabonding, an uncommon guide to the art of long-term world travel. Ehk siis kuidas minna rändama teadmata ajaks põhimõtteliselt. Ja see vagabondingu termin siis lihtsalt öeldes tähendabki seda, et vagabonder on siis inimene, kes läheb teadmata ajaks nii-öelda rändama või jätab siis oma ühe asukoha selja taha. Ja see on tõesti hästi praktiline raamat, et siin on igasuguseid linke, allikaid, kõik infot eraldi peatükk, kui sa oled naine ja lähed üksinda reisima. See võib lehitseda samal ajal seda. Üli praktiline. Ja ongi lõpuks sa saad sellest raamatust aru siis, kui sa päriselt seal reisil oled. Ma mäletan, ma lõpetasin pool, ma lugesin Eestis ja pool, kui ma reisil olen, siis ma mäletan kuskil loksutki seal Guatemala mingis bussis ja loed ja täiesti teistmoodi tajud seda ja siis ikka mitu korda pisarad voolasid, et ongi et tegelikult väga selline väga hästi kirjutatud raamat, väga praktiline raamat ja kuidagi ongi, ta räägibki sellest, kuidas iga siis vagabonding või reisima minagi tegelikult alati on spirituaalne nii-öelda teekond, et isegi kui sa sildistad seda nii või mitte, siis nii palju kui sa võibolla õpid sellest välises kultuurist ja riikidest, sa õpid ka endast, et võibolla see on see, miks nii paljud noored tänapäeval või üldse tahavad minna reisima, ongi see, et okei, tore on riike ka näha, aga lihtsalt, et ongi, et mis siis mina olen ja mis elu mõte on ja mis see maailm on, et see reisima minek alati on spirituaalne teekond ka. Ja selle nagu põhimõttel või selle reisi mindseti te suuresti võtsitegi sellest nagu raamatust, see on ma igesti aru, jah? Ta kohati nagu lihtsalt võibolla see reisi mindset, see on paratamatu, et see otsus on tehtud ja see tuleb, aga ta võibolla sõnastas selle hästi ära ja ütles, et mida siis oodata ja võibolla mida siis märgata ja hästi ilus on see viimane peatükk, mis on mu lemmik, ongi see, kui sa tuled pärast koju ja siis kuidas ongi, et
sina oled muutunud, aga kõik see, mis on siin, on sama, et, et ongi see võibolla, kuidas tekitabki kohati sellist nii-öelda võõrastumistunnet see, et sa oled siin tagasi ja sa räägid, ma ei tea, saad perega kokku või sõpradega ja sa räägid neile, kuidas sa, ma ei tea, kuskil seal Guatemala džunglis ära eksisid või kuskil, ma ei tea, USA's nende indiaalastega kuskil higitelgis olime ja laulsime eestikeelseid laule ja sellised asju. Nad lihtsalt ongi, et, et vau on ju lahe ja siis räägivad, kuidas, ma ei tea, nemad ikka, ma ei tea, umbes naabrinaise maaliga seal kuskil käisid Selveris ja siis seal oli umbes mingisugune incident juhtus. Et, ja see ongi okei, et, et sinuga see samastumine ei olegi sama ja need inimesed, kes ei ole käinud reisimas, ei mõistagi seda samamoodi. Et sul võivad ka olla võibolla reisides nende teiste vagabonderitega palju sügavamad ühendused sellel teemal kui oma pere või tuttavatega, kui sa tuled tagasi. Mm-hmm. Et kuidas siis nagu siin tagasi olles mõista seda, et tegelikult kõigil on vahepeal samamoodi elud edasi läinud ja nagu sa lihtsalt ise oled muutunud ja uuesti kohaneda selle uue reaalsusega. Et, et võibolla neid väljakutseid, need on väga põnevad. Mm-hmm. Kuidas sa ise tunned, et sa muutusid selle kogemuse, seda kogemust läbi tehes? Ma arvan, et see õpetab jälle kuidagi usaldama elu või kuidagi ennast, et samamoodi, et alguses kui kartsid, et kõik need õudsad asjad, mis räägite, et need kindlasti juhtuvad, siis tegelikult ei juhtu ja kuidagi võttagi nautida neid asju ja samamoodi, et kui ma mõtlesingi nüüd valmistudes selleks nii-öelda podcastiks, proovisin meenutada uuesti kõike seda, et siis ongi iga päev on, on nii põnev ja on nii uus, kuna sa oled lihtsalt uues kohas, aga tegelikult siin tagasi olles ka, et seda saabki võtta iga päeva nagu uut, sellepärast tegelikult me ei tea, et okei, me võibolla käime samas kohas tööl või koolis või mida iganes ja see trajektor on sama, aga me ei tea kunagi, mis võib olla ja tegelikult iga päev on siin ka uus, et võttagi see nagu mindset, mis sul seal on siia uuesti kaasa ja olla kogu aeg siin ka sama avatud ja kuidagi kohal, et märgata kõiki neid lahedeid asju siin ka. Mm-hmm. See oleks just mu järgmine küsimus olnud, et, et kui ma ise nagu proovin panna ennast sinu kingadesse näiteks, et sa käidki nagu nii pika aja peale, sa näed nii palju, just nagu sa ütlesid, et iga päev sa saad midagi uut ja sa mingil maal harjud ära sellega, kas siis Eestisse tulles nagu ei olnud seda hetke kordagi, et, et see kõik on nagu nii tuttav, nii igav, nii samasugune, need inimesed ei see üldse aru, mis maailmas toimub on ju. Ja nagu teistpidi ka see, et, et, et mu aju nagu saab nii palju nagu vähe muud infot või kuidas see nagu kohanemine sinu jaoks oli enne kui sa siis õppisid märkama kõike uut igapäevases Eestis ka. Ja selles mõttes väga hea küsimus, et ma võibolla eks ikka selles mõttes nagu kohati alguses oli keeruline, et seal sellepärast tekibki see reisi nii-öelda sõltuvus või, mm-hmm. või ma eeldan, et siis sul ka, kui sa nüüd oled selline reisija ametlikult, et, et ongi see lihtsalt, sa saad aru sellest võlust ja tahadki uuesti, et me praegu ka Jürgeniga planeerime, et ikka kuhu järgmiseks minna ja mis järgmisena ette võtta, et, et kindlasti tahaks uuesti tagasi, aga samamoodi, et sa, need asjad, mis sa sealt õppid või kaasa võtad, need on ju sul siin ka olemas, et need uued tutvused näiteks Guatemalas oligi seal üks täiesti juhuslikult oli ühes selle Atitlani järve ääres oli üks selline spirituaalne küla San Marcos ja siis seal reaalselt iga viies inimene oli eestlane sellepärast, kuigi seal kokku oligi mingi paarkend inimes sellepärast, et seal oli eestlaste mingisugune retriit. Ja me kohtusime hästi palju selliseid uusi eestlasi, kes harrastavadki seda eluviisi ja nad teevad ka, jagavad seda kõike siin Eestis ja ongi kuidagi need uued tutvused ja kõik see on ikkagi siin Eestis ka olemas. Et, et lihtsalt avaneb selline uus tasand siin ka. Mm-hmm. Et on uuesti põnev. Ma käisin reaalselt ju neljaks päevaks käisin Amsterdamis, tulin tagasi, olin mingi. Need inimesed siin ei tea mitte midagi, sa ajad Amsterdamis käinud, ei ole okei, okay. Ma ei räägi, no, see põhimõtteliselt nagu see tunne, mis sul on, et, et sa oled just kui nagu eriti, kui sa käid nagu inimesega, kes on sulle lähedane, siis see kasvatab teie bondi ja sa õpid mm-hmm. ennast tundma ja sa nagu näed nii palju uut ja oled mingi vau maailma nii lai ja sa oled Eestis, sa oled mingi, no mida kurad, et ma siin teen, noh, et nii palju on veel just kui avastada, aga mulle väga meeldib see mõte, et sa võtad nagu selle mõtteviisi sealt kaasa ja õpid nagu tegelikult Eestis oma selles nagu kodusest
tuttavas keskkonnas samamoodi neid uusi asju märkama. Ja näiteks minu jaoks see no, neljapäevane Amsterdami reis, mida muidugi anna võrrelda teie rännakuga, no, nagu õpetas ka seda, et või nagu andis selle hea reminderi, et kui kiirelt me nendesse igapäevastesse rutiinidesse sisse lähme ja kui palju meil on võimalust ise seda muuta, et võttagi ette nagu Eestis ka mingid asju, mitte jääda nagu mingisse vanasse rütmi kinni ja ise endal nagu see nii-öelda pind tagu otsas olla ja mitte noh, kuidagi kinni jääda, millessegi on. Ja. Mis su selle eemal veedetud aja kõige eredamad mälestused on? Ma ei saa küsida ühte, sest kindlasti ei ole mingit ühte. Aga kui sa, see on sinu võimalus tuua need kõige ägedamad hetked välja, kui sa meenutad seda aega tagasi? No ongi selline klišeelik oleks öelda, et tegelikult oligi iga päev, kuna kõik oli nõus, aga võibolla mingisugused seigad, mis meenuvad. Või ongi sellised hästi maised või lihtsad asjad, et umbes oledki seal järve ääres, kuskil just Jürgeniga ronisime kuhugi nii-öelda keelatud alas või mingisse parki, mis oli muidu tasuline, just oli kinni pandud. Aga oled kuskil seal järve ääres, istud mingi künka peal ja siis vaatad kogu seda järve, mis on siis vulkaanidest ümbritsetud, kuidas see päike seal loojub ja kõik taevas läheb roosaks ja kuidas et linnud lendavad seal ringi ja siis vaikselt näed mingisugused tulekesed hakkavad kuskil põlema ja siis kuidagi lihtsalt oled seal ja vaatad ja et mingi ma olengi päriselt siin. Et mingid sellised väiksed taipamised või siis Nicaraguas on selline, seal on Nicaragua järv, mis on hästi suur järv, seal on väga palju saari ja siis üks suurematest on Ometepe, mis on siis umbes natukale 300 ruutkilomeetri suurun saar, seal on kaks suurt vulkaani ja seda kutsutakse siis äkki ongi Kesk-Ameerika paliks. Läksime sinna, veitsime seal aega ja siis samamoodi oled seal rannas, väljas on 30 kraadi, sööd neid mõnusaid puuvilju, oled võrki käes, mingid hobused, kanad vabalt jooksevad seal ringi, vaatad, kuidas see vesi seal on ja lihtsalt selline, et täiesti lihtsad asjad kuidagi on kõige ilusamad vangi, nagu ma enne mainisin ka, et kui ma lõpuks seal USA-s üksind olin ja nende indiaalast juures käisin ja kui nad kutsusid enda, siis olingi seal Arizonas, see on ka siis nagu kõrb, põhimõtteliselt ja siis oli esimene õhtu, kui ma jõudsin sinna, neil on selline traditsioon nagu higitelk. Ehk siis sa oledki seal, ma ei tea, mingi 5 tundi näiteks sellises väikses väljas on selline telk tehakse, pannakse kokku ja siis hakatakse sinna tõsma nagu selliseid suuri kive, mis ongi siis neil on nagu grandmothers või siis vanaemad, ehk siis nende Ja põhimõtteliselt tuuakse siis neid aina sinna juurde ja nad nii-öelda soojendavad seda telki, mis läheb aina soojemaks kogu aeg ja sa oled seal ja sa pead kogu aeg laulma neid väelaule sellepärast muidu, kui sa oleks 5 tundi, sa läheb väga kuumaks, kuumemaks kui saun ja see on nagu see niiskus on seal täiesti teissugune, et ongi see kogu, kui sa ei laulaks, siis lihtsalt ma üks hetk olingi, et tõesti ma enam ei tea, kus ma suudan, aga lihtsalt laulad edasi ongi seal kallistad maad, sest et ma lähedal on kõige külmem ja oledki, et okei, et mingi nutad juba, et appi nii raske, aga siis lõpuks ongi nad oskasid mingisuguseid eestikeelseid laule ja laulsime seda ja tõesti, kuidas see mõte ongi, et see higitelk on nagu nii-öelda see boom või siis Kus on eestikeeles? Ema... Ei. Ei nagu, oota, mis see koht on? Womb. Womb. Ei ole ju. Nagu ühesõnaga womb. Ja ma selle termini öelda, ma ei tule eestikeelse tead vastat. Et see ongi siis see mõte on see, et seal nii-öelda see higitelk on see womb või siis see, kus sa nii-öelda sünnid. Ja siis kui sa oled seal kuumas selles telgis, mis... Ja siis seal ongi nii nagu keeruline ja sa lõpuks oledki nagu sellises loota asendis seal ja siis kui sa sealt välja tuled, siis sa nii-öelda oledki uuesti sündinud, et sa tuled sealt selles pumbis nii-öelda välja ja see ongi nagu uuesti sünd, et see on see sümboolika seal. Ja siis tõesti ma lähtan ka tulin sealt välja, oled seal mitu tundi olnud pimedas ka, aga seal mingit valgust ei ole. Ja siis täiesti kuumas tuled välja ja see ongi pilt on täiesti kõik need teised mingisugused, ma ei tea, 70-80 aastased indiaalased, kes seal minuga olid täiesti rahulikult mingi seisavad ja mul endal pilt täiesti musti oled seal mingi tuigud. Et selline on väga elumuutvaid kogemusi oli päris palju. Kuidas sa üldse sinna sattusid ja ma mõtlen üksinda ka veel, et noh, kellagi koos on veel see, et nagu see energia põrkub teevale, et ja lähme teeme ja kuidas sa siis otsustasid, et ma nüüd lähen üksinda ideaallaste juurde higitelki?
Ja siis ongi, et otseselt seal on see, et nagu ise otsustada neid ei saagi või mul... No, mul on enamik tatoveeringuid ka nii-öelda indiaani sümboli, et mu isa kunagi väitis nendega seal aega ja nii-öelda elas seal ja mu nimi Kevad on ka siis inspireeritud sellest, et seal on ka sellised huvitavad nimed ja siis mind on aati kutsunud sinna, aga ma usungi, et see ei saagi olla su enda valik, et nüüd ma lähen sinna nende ellu ja kultuuri sisse ja lihtsalt mingi võtke ja näidake mulle neid asju, et see peab olema nagu mõlemapoolne ja siis oligi, ma olin USA's tegelikult üldse Portlandis, hoidsin mingit koera seal, siis mul oli pilet ostetud Salt Lake Citysse, kuhu ma pidin minema oma onu ja ta naisega roadtripile. Ja siis äkki mul helistas sõber, ütles, et kui sa oled seal USA's, et ta ise, kes ka just nende indiaallaste juures, ta suhtab ka mu isaga ja siis sealt kaudu kutsuti. Ja siis oli, et kui sa seal oled, miks sa ei lähe nende nii-öelda indiaallaste juurde ka, et nad ootavad sind vaata. Ja siis ma olin mingi, et jah, et aga mul on pilet sinna Salt Lake Citysse, et ma pean sinna minema. Ja siis järgmine hetk kirjutas mulle mu onu naine, et kuule, et meil nagu umbes COVIDiga, et me ei saagi USA'sse tulla, et me tühistasime need piletid ära, et vabandust vaata. Ja siis kuidagi kõik Mida? Need asjad langesid kokku ja siis ma lihtsalt läksingi, et okei, mul on siis nädal aega enne, kui ma sõidan tagasi Eestisse, et... No, vaatame, mis saab. Ja siis väga ilusti võeti mind vastu tõest ja näidati mulle kõike seda kultuuri seal ja neid Grand Canyoneid, kus me käisime lõpuks ja väga selline, väga mõnusad inimesed on nad. Nii jällegi nagu nii haike kokku sattumus, et just kui nagu see universum juhatab sind sinna, kus sa oled lõpuks nagu meant to end up on ja nii halb inglise keelega. Aga seda aru, mis ma mõtlen, et just kui tundub, nagu et ja just täpselt, et see on nii äge, kuidas see nagu sellest su kogemusest välja joonistub. Sa ise mainisid seda, et kogu see reisimise teema on sul nagu põhimõtteliselt terve elu olnud, et sa oled alati rääkinud, et sina tahad minna reisima ja see on nagu algusest peale sinuga kaasas käinud. Kas ka sinu ettevõtlikkus pärineb kodust lapsepõlvest sellisest nagu olemusest või millal sul nagu huvi selle vastu tekis? Ma arvan, et võibolla ettevõtlikkus või ettevõtlus ei tule nii palju ettevõtlikkusest, vaid pigem nendest muudest iseloomu omadustest, mis siis selles võibolla väljendavad, et võibolla mul on, et mu ema on psühholoog, täiesti nii-öelda tavaline töö ja kasu ise, kellega ma olen üles kasvanud, on advokaat ja siis mu päris isa on selline kunstinimene, aga keegi neist otseselt ei ole ettevõtja, aga pigem need iseloomu omadused, et võib-olla selline probleem autoriteediga, et ei meeldi, kui keegi midagi ütleb, et tee nii ja siis küsimus ei tohi küsida või siis soov ise midagi ära teha või soov, et lihtsalt ei saa istuda, vaid tahaks päriselt maailma muuta ja kõik need asjad, need ma kindlasti usun, et on kodus ka kaasa tulnud, aga otseselt jah, et minus siis lihtsalt väljendus see ettevõtluse kaudu. Ja see on hea point, et tegelikult ja, et mis asi see nagu ettevõtlikus nagu on, et ta on nagu ühelt poolt kõik ja mitte midagi on. Ja, et see tegelikult ongi suure tõenäosusega mingite iseloomu omaduste nagu kokku langemine, aga ma ise usun ka, et just see soov midagi ise teha ja see peale hakkamine on see, mis tegelikult nagu peab olemas olema, et tihti see paratamatult tuleneb. Kas siis lapsepõlvest või kuidagi mingitest inimestest, kes on su teele sattunud. Mida sa Not Your Average'i tegemistest kõige enim õppinud oled? Sest ma tean, et seal on kindlasti palju, sest see on alati just kõik, mida sa hakkad ise nagu otsast peale tegema, see on alati nagu selline learning curve. Nii et mis on sinu jaoks võib-olla need kõige sellised? Oi. No see on selles mõttes, ma olen nüüd peaaegu üle 3 aasta natuke, 3 aastat ütleme, sain nüüd novembriga, et 3 aastat ja no tõesti kõik alates, ütleme, ma ei tea, mingi graafilisest disainist, müügi, mingi selle programmeerimise, kuni, ma ei tea, tiimi juhtimise, aga võib-olla kõige suurem selline viimane avastus või taipamine ongi see, et kuidas see kokkuvõtvalt, et kuidas sa peadki, et kui sa oled see tiimi nii-öelda või mitte tiimi, vaid ettevõtte juht, et kuidas see ettevõtte ei saagi kasvada suuremaks kui see, kus sina endaga oled, ehk siis sa pead kogu aeg, et kui ettevõtte on ühes kohas, siis oled sina ühes kohas, aga kui sa tahad, et see ettevõtte teise kohta jõuaks, sa pead endas neid oskuseid või ennast viima nii-öelda, see ongi see üks raamat, millest ma pärast natukene tahan rääkida ka, et seal seletabki, et kuidas on see kevad 1.0 on ja ütleme,
kui ma alusin Not Your Average'iga ja nüüd, kui on, ütleme, saime rahastus, on kevad 2.0, on väike tiim, ma pean õppima juba tiimi juhtima, kõik see psühholoogia, mis seal on, mingisugused finantsilisemad asjad, siis ütleme, praegu kaasame raha, kui me selle raha ära kaasame, siis on veel rohkem kohustusi, ma pean olema juba kevad 3.0, mm-hmm. ehk siis see asutaja ja see tegev juht ei ole samad asjad, aga need saavad olla samad inimesed, kui sa nii-öelda kasvad selleks. Oh. Ehk siis võibolla ongi see, et lihtsalt ise kogu aeg ennast viia uuele tasemele. Jaa, see on väga hea mõte ja see 2.0, 3.0, ma ei tea, mitmes 0.0 minul juba läheb, sest nagu iga kord, või no, ma nimetan need vahel 0.0-ideks ja vahel nagu mingiteks erinevateks eradeks, mm-hmm. et siis ma nagu just kujutan ette, et ma olengi täiesti uus inimene, mul on uued iseloomu omadused, mul ja, on nagu uued tugevad küljed, aga see aitab täiega nagu mitte üht asja kinni jääda ja kogu aeg nagu ennast edasi pushida ja see on üli hea mõte, mis sa välja tõid ka. Mis on sinu enda mingid nagu tööeetikat puudutavad põhimõtted, olles on ju ettevõtte no, nii asutaja kui ka juht kogu see asi, et sa suunad teisi inimesi, siis see, et sa suutsid nagu pool aastat oli vist see reisimise perioodil enam vähem, on ju, pool aastat reisida nii, et sa samal ajal tegid tööd edasi ja mis nagu kuidas sa oled nagu, ma üritan seda küsimust kõige arusadavad sõnastada, et on sul mingid rutiinid või põhimõtted, mis aitavad sul nagu kõikide nende asjade peal püsida või kui tihti on sellist nagu täielikku kaost, sest ma tean, et mul on tihti kaost, meil on kolmekest tihti kaost ja see on selline asi, mida ma kogu aeg õpin juurde ja minu mõelest on täiega huvitav nagu teista neid põhimõtteid või õppetunde kuulata. Aga huvitav on seda nüüd endal ka kuidagi analüüsida selle nurgalt, aga siis ma arvan, et tööeetika ja selle nii-öelda, et see oleks match on üli oluline, mida ma olen ka ajaga õppinud ja see on võibolla selline põhiasi, mida ma vaatan ka, et kui inimesi tiimi võtan, et ma olen ise, mulle väga meeldib tähtaegades kinnipidamine, kõik see teema, et inimene kirega teeks asja, et kui mingi asi on väärt tegemist, siis on väärt tegemist hästi ja kõik sellised põhimõtted, et kui need juba matchivad, siis on juba hea, et see kindlasti teeb lihtsamaks seda dünaamikat, aga võibolla rutiinidest ja harjumustest ja kõik sellest rääkides, siis no, Not Your Average, see põhiidee ongi harjumused nii-öelda, et võtta need väiksed igapäevased harjumused ja panna need enda kasuks tööle, et see on ka midagi, mis ma olen avastanud, et ma olin ka samamoodi, olen olnud see töö narkomaan või tõesti teinud, no, see ongi lihtne tulema, kui sulle meeldib, mida sa teed, aga lihtsalt mingi hetk, et okei, kas ma tegelikult väldin mingisuguseid sotsiaalseid kohustusi selle arvelt või mis seal on. Ja siis olen seal äärmuses olnud ja kuidagi nüüd vaikselt õpin tundma seda enda rütmi ongi ennast kuulama, et samamoodi naistel tsükliga, et mingis näiteks päevad ajal tahaks teha lihtsalt loovamat asju kodus ja selline ja siis ovulatsiooni ajal tahaks, ma ei tea, esineda või mingisuguseid negotiation ja kõik sellised läbirääkimised ja asjad, et on neid mõistlik teha, et ongi kuidagi ennast õppida tunma ja siis tiimis samamoodi, et meil on põhiväärtused ongi siis see kommunikatsioon, et me proovimegi neid samu asju, mida ma nii-öelda oma lähisuhetes hindan, neid ma tahaks ka tiimis samamoodi, sest samasugused konfliktid tulevad üles nii töötiimides kui ka lähisuhetes, kõik see usaldused, kommunikatsioonid, asjad, et siis kindlasti nendega tegeleme ka töö keskkonnas, et jah, nagu ma mainisin, kommunikatsioon on ju, et kõik räägiks ausalt, mida nad tunnevad, kui inimene, kui sa oled, kui ma võtan su tiimi, siis ma ei võta siin lihtsalt, et mingisugust ülesannet täita, vaid ma päriselt huvitan sinu arvamusest ja tahan sinu tagasisidet, ehk siis kui sa ei anna seda tagasisidet, siis sa tegelikult võtad minult ära võimaluse areneda või nagu saboteerid seda kasvu, ehk siis ma väga eeldame ja ootame üks teiselt seda nii-öelda ausust ja kommunikatsiooni ja avatust ja siis kõik see jällegi see kirg, et startupis eriti, kui sul võibolla kohe ei saa nii suurt palka ja kõik, et sa oled valmis selle suurema eesmärgi nimel, et okei, ma praegu teen natuke rohkem tööd, aga pärast see tasub ära, et kui see ettevõte nagu kasvab ja ma olen alguses peale siin olnud, siis see tõesti tasub ära, et kuidagi kõik kirega teeksid seda. Yeah. Et mingid sellised põhiväärtused on paigas, siis ma arvan, et see tööeetika ja kõik kuidagi automaatselt hakkab ka
Nii äge on kuulda, sest siin on nii palju äratundmist ja nagu mulle enimee kõrvuse naiste tsükli põhjal toimetamine, mis on nagu selline asi, millest on hakatud nüüd rohkem rääkima ja nagu mingite traditsiooniliste põhimõtete järgi see just kui nagu ei lähe üldse ja see on nagu minu kogemuselt toimetades ka nagu tegelikult täpselt sama suure tiimiga samamoodi, me oleme kõik naised, see on nagu nii äge, et sul on võimalus siis nagu ise otsustada, et ma kuulangi see ennast, et kõigil on võimalus nagu enda enesetundi järgi tegutseda ja see ei pea tulema produktiivsuse arvelt. See, kui sul ongi mingi pool nädalat või nädal, kus sa flopid veits ja sa ei meil on kõigil see nädal, selline nädal on. Me oleme kõik flopinud, sest kuidagi on olnud keeruline ja vastik ja see vabadus sel hetkel võtta rahulikumalt ollagi mingi usaldame protsessi ja siis selle ovulatsiooni nädalal panna niimoodi lihtsalt kõik asjad saad tehtud, et see vabadus on lihtsalt üli äge ja mul on nii hea meel kuulda või nagu seda kogemust jagada, sest see on, paneb silmad täiega särama. Ma tean, et sa oled suur raamatute lugeja ja sa mainisid seda ühte raamatut ka. Ota, millega see üks raamat seostus, millest sa rääkisid? Ettevõtlusega ma võtsingi kolm nii-öelda igast teemast, võtsin siis selle rääkisime reisimisest, rääkisime ettevõtlusest ja kui siis kuna mõlemaga üldse kõigega on seotud enesareng, siis ma võtsin kohe sellest teemast. Muidugi ma oleks hea meelega võtnud tervema raamatu riiuli kaasa, aga valisin kolm välja. Alusta sellest ettevõtluse raamatust, sest sellest ma tahtsin kuulda, kuna me just rääkisime sellest, siis see on mul kuidagi värskelt siin ajusagara eespool olemas. Siis see on võibolla... Juba lahe pealkiri! Selle nimi on siis Beyond Entrepreneurship 2.0. Siin on, see on siis nii-öelda täiendatud versioon sellest raamatust, mis tegelikult aastat tagasi ilmus. Siis autor on Jim Collins ja Bill Leisure. Ja need hääldused on mul alati sellised... Ja tõesti, et ma olen lugenud igasuguseid ettevõtluse raamatuid ja siis ongi viimasel ajal kuidagi tuli uuesti see, et kuidas olla siis parem juht, et kõik tõesti need juhtimisdünaamikad ja see coaching ja kõik seal, mida peab tegema, see on ülikeeruline maailm, aga see väga huvitab mind, et ongi kuidas siis olla oma töötajate vääriline juht, et paljud mõtlevad see, et kui sa saad juba kuskil tööd, siis nagu sa peaks olema õnnelik, et nagu see töötaja, aga tegelikult kui sul on juhina töötajad, kes tahavad sinuga töötada, siis see on nii suur kingitus. Et kuidas siis olla nende vääriline ja siis sattusingi sellise raamatu peale ja see on tõesti mu viimase lemmik ja ma arvan kõige lemmikum siis juhtimisalan, aga üleüldiselt üks lemmik raamatuid, sest see on tõesti üli hästi kirjutatud, väga ilmekalt kirjutatud, seal on piisavalt selliseid jooniseid, graafikuid, kõik, mul on peaaegu igal lehel highlightitud pool teksti ära sellepärast, et seal on tõesti nii palju neid vajalike ja kasulike asju, mis on nagu väga hästi kokku võetud ja kuidagi räägibki siis võibolla, kas oled alustav ettevõtja või ükskõik, mis staadiumis oled, siis seal on kõigile infot, et ongi kogu see strateegia, visioon, missioon, siis samamoodi see siis Beyond Entrepreneurship 2.0, mis siis on see B2.0, kus ta räägibki siis sellest, et kuidas sa saad enda sellest, ma ei tea, kevad 1.0, siis kevad 2.0 ja kõik see loogika, et ongi sama, kui me võtame näiteks Steve Jobs, siis Apple'i mõttes, siis see, kes asutas Apple'i, see Steve Jobs, ta oli täiesti teissugune inimese või tema töötajad on ka kirjeldanud teda täiesti teissugusena versus see, kelleks ta siis kasvas, kui ta juhtis seda ja siis pärast, kui korraks siis ta lahkus ettevõttest ja kui ta uuesti tuli tagasi pääsma seda, siis ta oli Steve Jobs 3.0 sellepärast, et sul on igakord vaja täiesti uusi omadusi. Ja ongi, et kuidas siis sina kasvad sellega, kuidas ettevõtte kasvab, mis see ja põhimõtteliselt seal on kokku, nad uurisidki kogu seda statistikat, mis teeb nii-öelda jätkusuutlikutest pikaalistest edukatest ettevõtetest need, mis nad on. Ehk siis, mis on need tegurid, mis seal tegelikult loevad. No ma loen siin tagakanel, et Netflixi co-founder on näiteks kirjutanud, et see raamat muutis tema leadership stiili rohkem kui ükski teine raamat või inimene ja ta loeb iga 10 aasta tagant seda nagu vähemalt ühe korra uuesti. Ei tähendab, ta luges iga aasta uuesti seda mingi 10 aastat järjest, mis on juba nagu, mul alati meeldib need tagakane kommentaare lugeda, siis ma olen mingi, oh damn.
probleem. Ma peaksin ka siis seda raamatut, peaksin selle ette võtma. Ma see läheb kindlasti mu nimekirja. Mul on praegu täpselt selline mingi business raamat puudu. Ma olen mingi suhete teemadel olnud. Mul on vaja midagi nagu sellist, mis tõmbaks seest poolt käima. Nii et üli hea soovitus. Et see on täiesti ja see on üli lihtne lugemine ja ma ei suutnud Super. Seda üldse ära panna enne kui see mul on läbi loetud ja samas on kahju ka, et see juba läbi saab. Jaa. No Vagabondingust me juba rääkisime ka ja see raamat käis meil siit läbi ka, nii et räägi sellest kolmandast raamatust enesarengu teemaline. Ja siis jah, üks on nii-öelda enesarengu teemaline just tuli välja siis maailma kõige pikem happiness study või siis see alustati vist 1938 aastal alustati uuringut siis õnnelikkuse teemal, et ja siis see just tuli nii-öelda tulemused välja, et mis siis tegelikult inimesi õnnelikuks teeb ja mis siis lõpuks tuli välja, oligi see, et see kommuun ja suhted. Lähisuhted, et me oleme sellised sotsiaalsed loomakesed jah, nii et see tegelikult tuli sealt ka välja, et mitte midagi uut, aga samas kinnitas, nii et ma võtsingi siis suhete teemaline raamat, mis on, selle nimi on Conscious Loving ja siis selle on kirjutanud üks paar siis Kay Hendricks ja Caitlin Hendricks ja siis see räägibki siis Ma arvan, et see oli samamoodi üks täiesti elumuutev raamat, et kui ma lugesin selle raamatu läbi, siis täiesti mu elupilt muutus ja ma suutsin endale kõrvale nii-öelda tõmmata sellise kaaslase täpselt nagu ongi Jürgeni siis, kes ma lugesin selle läbi, ma teadsin, et okei, ma tahan päriselt sellist, millist armastust ma tahan, millist partnerit, kellega ma saaks koos ehitada, kellega ma saaks koos nii-öelda kommunikeerida kõike asju ja kuidagi olla võrdne ja siis see tõesti aitas ja see on samamoodi mingisugune raamat, mida ma loen iga, ma ei tea, poole aasta või aasta tagant ja see on igakord erinev, et ma just lehitsesin siin uuesti seda ja oleks nagu polekski kunagi lugenud, et sa igakord näed seda eri pilguga, et tõesti suhete kohast see raamat on täiesti elumuutev. Wow. Et kuidas enda mingitest traumamustritest ja siis self-sabotaagist tulla välja ja päriselt suhet luua. No võt, mitte ainult ei lähe ma nüüd peale seda episoodi lennupiletid broneerima, aga ka raamatupoodi tuleb välja, sest ma räägin, ma tunnetan reaalselt kuskil, et mu see raamatukikk on tulemas jälle. Ja nagu peale seda episoodi, see on nüüd väga-väga lähedale, ma pean kindlasti vähemalt ühe, no mul tundub, et see peab see B2.0 olema, et ühe ma nendest kindlasti ka endale soetan ja siis võibolla teen mõne book club story sellest hiljem, jagan teile, kuidas mulle need meeldisid. Aitäh sulle kevad, et sa tulid oma mõtteid, kogemust. Tarkust ja jälgigi inspiratsiooni meiega jagama. Mul oli üli tore, nii et aitäh sulle. Aitäh sulle, see kuidagi läks väga kergusega ja väga kiiresti sinne. Ja nii inspireerivalt, ma olen nüüd nagu mingi Turassel jängu ready to roll lihtsalt. Ja kuulajatele veel nii pool infoks, et järgmisel nädalal me puhkame ja siis me oleme tagasi selle hooaja viimase kahe episoodiga, mis tõotavad tulla väga, väga lahedad. Ma olen neid siin vaikselt kirjutanud ja nende kallal nokitsenud, nii et puhake teiega üks nädal, võtke võibolla mõni raamat kätte. Mõelge, kui te olete ammutatud reisile minna, siis planeerige see reis ära. Kuulake meie vanemaid episoode ja kuuleme teiega juba varsti jälle. Tšau! Ma tahan seda B2.0 lukata juba.